Eesti Rahva Autokool. Nõukogude aegsed autoomanikud mäletavad hästi, mis määriv ja haisev, kuid autole siiski nii vajalik tegevus oli. Korrosiooni tõrje. Kas ajad on muutunud ja moodsatele autodele on üldse vaja korrosiooni tõrjet teha? Sellest räägime asjatundjaga. Kindlasti on tegu tänapäeva tehnoloogiaga, et meie kasutame Kanada Crowni toodangud, kes siis on, võib öelda, tegu ühe suurima maailmas korrosioonikaitse firmaga, et Eestis siiamaani on iga üks teinud koduste vahenditega või siis selliste vahenditega, mida erinevad firmad pakuvad ja kuskil nõnda nimetatud garaasis iga üks teeb ise, aga meie lähtume sellise kontseptsioonist, et meil on nagu korrosioonikaitse keskus. Korrosioonitõrjet võiks teha kõikidele autodele. Vahet ei ole, mis margist on ja mis riigist pärit. Ja viimase aja praktika näitab jälle seda trendi, et ka kuulsad Saksa margid, mis nõnda nimetatud ei ole rooste probleeme olnud, on tehas järele andmisi teinud viimastel aastatel, et ka paari aasta vanused autod meie talves näitavad juba ka välispindadel esimese roostetamise märke. Ja miks see nii on, ka nüüd täiesti uutel autodel on nii, et põhja all ei ole tehase poolt mitte mingit kaitset, ei ole isegi kivikaitset ega mastiksid, on lihtsalt paljas värvitud plekk ja vahel ka ise täiesti haljas plekk, nii et seal on kohe probleem olemas. Korrosioonitõrje on ennetav tegevus ja kui on auto roostel juba väljas tiiva ääred kobrutavad ja värm mullitab, siis üldjuhul me oleme juba hiljaks jäänud. Et korrosioonikaitset võiks teha iga kahe aasta tagant, nii nagu Crown on ette näinud. Siin jätan sellise asja vahele, et see kehti autode kohta, mis on suurte läbisõitudega taksood ja masinad, mida kasutatakse otseselt otstarbe kohaselt, jeepid, millega sõidetakse mööda põlde ja mööda metsa, siis on see välp põhi iga aasta. Ja hinnad algavad alates 149 eurost, selle alla siis lähevad väike autod, mis kaaluvad kuni 1200 kilo. Nii et arvestades ka seda, et Eestis palgad ei ole väga kõrged, siis siiski soovitan korrosioonikaitset teha, sest et kui me jagame siis kas väike auto 150 eurot või luksustsiibi 200 eurot kahe aasta peale ära, siis see tuleb kuluks jämedalt 100 eurot aasta peale, mis ei tohiks olla nagu palju, sest et kui jätta see tegemata, siis 2, 3, 4 aasta pärast sõltuvalt automudelist ja margist on neid kahjustusi juba kümned kordi kallim likvideerida kui ennetada. Kui põletik on hambas, siis on hilja pesema hakata. Terveks eluks vajalik.